gritos sacudos del arriero y el pastor. La belleza de nuestro país no deja de sorprendernos. Y ahora le tocó a Guerrero y muy en especial al pueblo de Tixla mostrarnos su tradición, su música, la belleza de sus mujeres, sus voces melodiosas y la cadencia de sus danzas, representando a los 8 regiones que dividen a uno de los estados que más ha luchado y que sigue siendo un referente de cultura, resistencia e ideales, mostrando como una identidad pujante más que viven los jóvenes que hoy alegran los corazones de un pueblo guerrerense que comienza a despertar. El ballet folclórico Vicente Guerrero lo mismo nos mostró la danza de la iguana, que nos deleitó con musgos, acatecos y demás danzas pertenecientes a las etnias que conforman la cosmogonía cultural que se funde en el corazón de un estado orgulloso de su origen. Para nosotros es un gran orgullo estar en esta tierra y gracias a los organizadores que nos han, que han hecho posible poder estar aquí con ustedes esta noche. Para nosotros, Guanajuato es un lugar histórico, es un lugar de respeto. Es un lugar que amamos y es un lugar que teníamos tantos deseos de venir y que ahora estamos aquí. ¿Cuántos artistas el día de hoy estuvieron en el escenario? 42 artistas, entre bailarines y músicos. El día de hoy nos presentaron un collage, pero también nos mostraron la cultura de Tixla que no conocíamos nosotros. ¿Para ustedes qué significa venir y hacerlo? Bueno, para nosotros venir es dar a conocer lo que corresponde a nuestras etnias de nuestro estado. El estado de Guerrero está dividido en 8 regiones, cada una con sus respectivas tradiciones, con sus respectivos bailes, con sus respectivas etnias también. Tenemos a la Costa Chica, a la Tierra Caliente, a la región de la Costa Grande, a la región Centro, a la región Montaña, que es riqueza en lo que corresponde a la cultura. Pues nosotros realmente estamos contentos, Tradición Fandanguera, de participar y convivir esta bonita experiencia con el ballet folclórico Vicente Guerrero de Tixla. Esperemos que no sea la primera ni única vez que estemos aquí. Realmente esta instancia de estar aquí somos muy contentos y pues esperamos también que nos visiten allá en Tixla y conozcan su cultura, sus tradiciones, costumbres, y allá los esperamos. El estado de Guerrero está conformado por 8 regiones en las cuales nosotros el día de hoy presentamos una gran parte de la riqueza cultural. Ustedes vieron a los grupos representados en nuestras danzas, a musgos, a acatecos, de todas las etnias que tenemos en el estado. En realidad nuestro interés es el rescate de la cultura, el rescate de las danzas, y lo plasmamos en el ballet. El ballet es un ballet muy antiguo de Tixla, que representa la esencia del bella de los bailes del estado. Me siento muy contenta de enseñarles a ese lugar cómo es la cultura de Guerrero y demostrarles que es un lugar maravilloso para nosotros y hay que alzar esta cultura para que no se pierda. ¡A la tiki tiki! ¡A la tiki tiki! En cada coreografía entregaron el corazón y el alma, acompañados de los músicos del grupo Orgullo Fandanguero y del grupo Tradición Fandanguera, que hicieron que todos movieran sus pies sin importar si sabían bailar o no. Al finalizar, todos, propios extraños, niños, niñas, jóvenes, adultos, muy adultos, todos se unieron al fandango que llenó de alegría una ciudad que se ha dejado sorprender con la belleza de Guerrero en el sexto día del Festival del Folclor. Guerrero, quiero pintar con mis versos la grandeza de tu suelo y que mis versos me lleven en la quietud de tu vuelo a los cauces de tus ríos, a esas aguas impetuosas que hacen fértiles las tierras, que van cubriendo la llanura de las flores campesinas
entre el canto del cenzontle y el arrullo del jilguero. Guerrero, quiero hablar de tus bellezas que alcanzan con su grandeza las dimensiones del arte, el brillo magnificante de su auténtica pureza, esa radiante quebrada mundialmente dibujada. Conserva la maravilla de la mano que la creó. Dios la cinceló en las rocas con su divina destreza y le incrustó la grandeza de su arte celestial. Porque un cincel terrenal nunca hubiera cincelado y nunca hubiera imaginado lo que fue creado por Dios. Como admiro a Santa Prisca, es tu orgullo positivo engarzado en filigrana. Chilpancingo se engalana con un requinto corcel, y el que sujeta la brida tiene que ser buen jinete y además bravo doncel para aguantar los reparos y el relincho del corcel. Oh guerrero peñón de tierra morena, donde se canta y se baila al son de la sanmarqueña. Para más de acá, Antonio Velázquez. En la cámara, Rafael Juárez.